Halo, assalamualaikum. Jumpa kembali di channel Pijat Bekam Ali Munir. Kebetulan saya di daerah Surabaya Tengah, tepatnya di daerah Peteman Kuburan, di rumahnya Ibu Julaika. Kebetulan dianya divonis dokter radang paru-paru, pemirsa. Lengkapnya kita tanyakan dulu pada yang bersangkutan. Halo, assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Oke, monggo perkenalkan Ibu. Nama saya Julaika. Oke. Terus keluarnya Ibu? Batuk. Udah lama nggih Kak sembuh-sembuh ya? Satu Iya. tahun lebih. 1 tahun lebih pemirsa. Iya. Betul-betul, ini mudah-mudahan ini hanya bahasanya lisu aja, mungkin ada kedelinges atau mungkin capek ngelumpuk sehingga dia itu batuknya nggak sembuh-sembuh. Nah ini, jadi kalau saya sih anunya non medis, siapa tahu nanti dalam arti ikhtiar usahanya itu bisa jodoh pada kita. Mari kita lanjut.
Baik pemirsa, sebelum konten ini kita tutup, terlebih dahulu saya kembalikan pada Ibu Juleha gimana hasil terapi bekam batuk yang selama ini divonis dokter radang paru-paru. Gimana rasanya sekarang Ibu? Udah enteng. Enteng Udah ya? longgar. Oh, udah longgar. Tadinya biasanya kalau buat gerak sih langsung batuk gitu ya. Ya, sisa. Nah, ini kecurigaan saya namun lesu pemirsa. Tapi kalau dunia medis ya mungkin terserah. Jadi saya memang punya keahlian di bidang non medis ya, kita ikhtiari lewat pijat. Baik pemirsa, kita akhiri konten ini. Mudah-mudahan video ini ada guna dan manfaat untuk semua orang. Assalamualaikum.